Aytma d yessma iɛizzen, ijjen ttaḥiyya i kenniw d kennint, mari ma teǧǧam zi ra ǧǧiɣ nwur. Mara tarim kidi rver, ur xa teggwa 3 n simanat, wa neggi bu ca n vidéo d jdid, men ɣir live nni tuɣa ggiɣ ssiman-nni iɛdan x lqanat n Xrif Max. U ameggaru tuɣa d ca ixef inu weḥreɣ, xeyqeɣ, melleɣ. Armi nhar nniɣ-as Raca, yak ma akk tinay. S tiṭṭawin zeɛma, ma akk tinay, akk tinay nican. Ɛmud nican, wah. Qaɛ furma-ya, qaɛ lɛaḍalat akk. Nniɣ-as weḥdi weḥdi, yak ma ca n ijjen izɛem yuktay s tiṭṭawin, tḥla xefla. U bnadem muzma tessen, zdin har ɛqer, iqḍa kulci ad yiri. S winni nniɣ-as ad ggeɣ vidéo-ya, ad neɛzu cwiya di lmewḍuɛ, ad nɣza mani can u tinay s tiṭṭawin, niɣ ad nɛawed leḥsab zi jdid, yeɛni di can ɣelṭ. Aytma d yessma, qim kidi, xut Ḥmed. Bnadem di tudert-nnes iɛeddu-d zeg waṭas n lmaraḥil, niɣ ibriden, niɣ ttajarib, experiences. U normal, xmi iɛeddu di lmaraḥil-a tina, niɣ ibriden-ina, wa itaf ca rebda min iɛezzu yesher, niɣ itaf abrid yessusen n uwac d tzeɛbiyin tizeggaɣin. Wa innama marra marra itaf iẓra ɛerḍen-as deg ibriden-nnes, marra marra itfeccil, marra marra iweṭṭa, itxeyyeq, itru, itɛeṣṣib. Ɛadi, ammu i teǧǧa tudert. Mara tekkid ddunect-a tamcant, tamcant, wa d-yestifed ḥedd yufi-t mamec ixs zi nnhar mi d-ixreq ar nnhar. Labedda iɛeddu-d marra marra zi mi t-isxeyyiqen, itfeccir, itɣelliṭ, iweṭṭa. Waxxa itban-awen-d kenniw ɣa barra belli kulci igga akis mliḥ, niɣ kulci menwar di jjihet-nnes, maca ixeṣṣ akis ddam bac ad tessnem min wa tessinem. Maca bnadem, xmi itaf lbi'a, niɣ lmuḥiṭ, niɣ amcan d as-d-yenḍen, tcejjaɛen bnadem ad ibedd, iccen-as fus, waxxa ɣas ttṛebya-nni i d as-d-tesmeɣɣar zi temẓi, waxxa ɣa mara matalan mkur ijjen itawi-d deg useǧǧif-nnes, atan itatwaḥsab d ijjen ddɛem, d ijjen uɛawen imɣar. Taf bnadem-nni itcejjaɛ dɣiya, itekka izruzaɣ-as taɛjact-nni uxeyyeq d uɛeṣṣeb, itbedda ɛawed ticri-nnes x ubrid-nni tuɣa iɛezzu xas cwiya. U tafeḍ iwdan ggan xusen d iẓra deg ubrid-nsen, maca qaɛ wa d asen-tesri s yiwen, niɣ tcetcan, niɣ tayren axeyyeq-nni-nsen ɣa ḥedd nneɣni. Wa innama ggan ɣa zzat s ccajaɛa-nni daysen, bac ad awḍen ɣer lhadaf-nsen. Mayemmi ssnen illa tudert wa dayes ca n ḥajet baṭel, marra marra ixeṣṣ ad txeṭṭseḍ cwayt, ad tafeḍ tɛedduḍ ɣer nnajaḥ-nni tɛezzuḍ ad as-tawḍeḍ. Maca di jjihet nneɣni din rebɛaḍ n lmujtamaɛat, syamen-d akid-sen ca n ixarriṣen d ca n lmuɛtaqadat, tejjan-t bnadem-nni rebda yeḥbeḍ di tmurt, rebda inuffa. Wa ɣas tiri bu tzemmar zi ɣa yessufeɣ ɣa zzat. Mayemmi xmi itfeccir, niɣ iṭɣelliṭ, niɣ ittec, niɣ itaḥer, niɣ itjarreb ca n ttijara, niɣ ca n lmecruɛ jdid, niɣ ca n ḥajet jdid, xmi itaf manay-nni illa wa d as-injiḥ ca, min d ac iqqar? Iqqar-ac a weddi u tinay s tiṭṭawin. La sḥaṛen-ayi, tebɛen-ayi iwdan. Dani tessiɣ ca n ijjen ad ak-yini a weddi lɛayn ḥeqq, ssiḥr medkur di Lqur'an. Wah, cu nniɣ walu di manaya. Dani tan tessawar x iwdan i itayren afcar-nsen, niɣ ayyi ḥaja wa teḥri tuqiɛ akid-sen, ɣa ssiḥr niɣ ɣa tiṭṭawin dɣiya dɣiya. Waxxa nitni, tiri wa daysen la ssiḥr wala tiṭṭawin wala walu. Deg umcan maci a weddi rajeɛ, yemken giɣ lɣalaṭ di leḥsab-nni ggiɣ, niɣ ɣelṭeɣ, giɣ tiqet dɣiya, niɣ day lɣalaṭ di nec, mayemmi wa ssineɣ ca ad suyuɛeɣ mliḥ tudert-inu, niɣ lmecruɛ-inu, niɣ mara ihrec acini, wa giɣ bu liḥtiyaṭ mliḥ, s winni uktay usemmiḍ, niɣ hrec dɣiya. Mayemmi teqsiḥ xas a zzay-s iɛtaref, itaca g ixef-nnes belli mara inna lɣalaṭ-inu, ad tafeḍ axmi iɣder zeg ixef-nnes, ad yac axmi wa yesukki walu. Idan min ɣa yexdem, min ɣa yexdem? Lḥell i isehhren huwa ad yayr lɣalaṭ-nni ɣer ṣṣḥur d tiṭṭawin n iwdan u kada. Ammu ad tafeḍ ikkes x uɛrur-nnes lmes'uliya. Amni ad tafeḍ itwara ixef-nnes netta aqa-t mliḥ, wa iggi bu lɣalaṭ, netta wa itɣelliṭ ca. Kulci min ixeddem, ixeddem-it kama yenbaɣi, perfect. Lɣalaṭ deg iwdan nneɣni ikkaren tebɛen-t meskin, ɛezzun ad t-ṣeḥḥan, ad t-wten s tiṭṭawin. U d manaya aytma d yessma i yejjan aṭas zeg iwdan ttɛicen di ca n azamat nefsiya qesḥent. U xedni waxxa tiri ɣas lfuraṣ n nnajaḥ, tiri ɣas tiwwura i zi ɣa yaweḍ ɣa mani iɛezzu tudert-nnes ad taweḍ, maca xmi itcebba deg ixarriṣen-ayina, inti tiwwura-nni, niɣ itbellaɛ-itent, inṭṭar mfateḥ-nsen di rebḥar. Ini ma aytma d yessma iɛizzen, mamec ɣa yegg bnadem ad iqqas lehna d taẓyuḍi n tudert, mara itwara marra min d as-ituqiɛen, ssbab-nnes d iwdan nneɣni. Icaref ixef-nnes xmi itic i iwdan ssulṭa, waxxa ɣa jar-as d ixef-nnes, ɣa di rmux-nnes wa. Xmi d asen-itic ssulṭa i iwdan nneɣni, itwara-ten illa d nitni d as-iṭrayen, nitni d as-itɛeddacen tudert-nnes, netta wa izemmar ad yegg walu, tira ɛenda-s amcan n luɛba jar ifassen-nnes. U manaya ṣaraḥatan mara nxareṣ dayes mliḥ, ntaf amenni bnadem itɣelliṭ waxxa i Llah taɛala. Mayemmi? Ṛebbi lɛalamin iqqar-ac, qa kulci deg ufus-inu, nec i ixerqen kulci u d nec i dayes iṭrayen, u kulci aqa-t xak mektab. Hatta tecka d ayi-tini, lḥeqq aqa-k mbucreɣ men ɛenni ɣ zɛedda ijjen n ɣezrat, zi nhar-nni taciɣ g ixef-inu wa ǧǧiɣ ca mliḥ. Lmuckil wa ǧǧi dani tawa. D iwdan i d ur-asen manaya d lweswas, ufin ixef-nsen ɣeḍsen dayes ariri. Marra min kisen itewqiɛen tarran-t ɣa ṣṣwadlin d yiwdan. Taf bnadem iffeɣ ɣa ccɣer-nnes, maca ikka iggwa iḥeṭṭa, ixza ḥedd nneɣni iqqim, iqqim aqa-t iḥeṭṭa, ibedd aqa-t iḥeṭṭa, iggwa iḥeṭṭa, ixza. Netta ag iḥeṭṭan i yiwdan, ixza ma xzan days, awen iqqar cna qa tebɛen yiwdan. Wa menni itɛic di ddur n ḍḍaḥiya, itɛic ig ixef-nnes meḥqur di lmujtamaɛ, iwdan marra ṭamɛen xas, arzun a t-ɣedren, mara tḥeqqed di lwaqiɛ a tafed wa t-itbiɛ ḥedd, wa t-iḥḍi ḥedd. Waxxa din ḥedd ixza days, wa ǧi meɛna qa ṣafi qa tudart-nnes a tebba cna wani umi days d-ixza ssiden. Lqiṣṣa-nni marra iṣenneɛ-itt netta di rmux-nnes. Cwayt cwayt akked lweqt, rmux-nnes ittṣewwar-as mani illa nican d tidet. Maca di lwaqiɛ wa dinni walu. Manaya aytma d yessma iɛizzen i d wurri ktar mseqqem. Mara texzad ɣa di vidéowat x YouTube matalan, tafed lmawaḍiɛ i yessawaren x ṣṣuḥat tiṭṭawin d tcalmilayat nita, tafed vidéowat-nsen nitni d imezwura. Truḥed ɣer fqih tseqsid, iqqar-ac weddi lmawaḍiɛ xef tseqsan aṭas, tiṭṭawin d ṣṣuḥa. Truḥed ɣer uɛeccab, tafed amenni ɛawed, ma kayen ɣa ma ɣak ca zi rɛecbt-nni i k-itekksen tiṭṭawin n yiwdan, neɣ i k-itekksen ṣṣuḥa. U ɣaliban tafed yinni itiqqan di manaya aṭas, mara truḥed tḥeqqed daysen, tafed msakin ɛla qedd lḥal wa. Yeɛni, tekkan tweṭṭan g tudart, niɣ weṭṭan tekkan g tudart. Wa ɣas bu ca n ḥajet i ɣa ijjen iwdan nneɣni a ten-tebɛen s tiṭṭawin-nsen. Ɛadi, am neccin am nitni wa. Maca waxxa menni qqar-ac lla iwdan tebɛen-ayi s tiṭṭawin. A weddi, Allah yehdik, min xef cekk tebɛen s tiṭṭawin? U belɛaks, tafed yinni inejḥen di tudart-nsen, ggwan ɣer zdat qqayen mliḥ, wa d-rrin rexbar i tiṭṭawin n yiwdan walu, ddan tranquille, wa taṣin as-ǧif-nsen min nnan iwdan, niɣ ma ẓrin-ten iwdan, niɣ wa ten-tifed ca uɛeccab ṭṭfen filan, niɣ ɣer fqih, tɛayyan ad asen-yari. U manaya tafed aṭas ɛawed di lɛalaqat n zzawaj, tnayen mercen, wa din bu lmufahama jar-asen, ijjen itcarreq, ijjen itɣarreb. Lḥiwar walu, a tafed ad ssiwren jar-asen. Ad xzan mani yeǧǧa umxumber, nihni lla qqan-ac, lla yemken ca n ḥedd iggax. Tafed matalan aryaz tamɣart, sɛeddun ɛam amezwa, wani rmlac-nsen, kulci yeggwa mliḥ, kulci mnewwar. Xmi ǧǧan iḥenjan, temɣar cwayt lmes'uliya, tafed illa lɛalaqa-nni tuɣa din jar-asen qber, tuɣa temliḥ ḥsen zi mamec ddan ruxa. U manaya qa-t ɣa yiwdan marra, wa ǧi ɣasen ɣa nitni wa. U deg umcan ma tjeddden cway lḥubb-nni d ttaɛamul-nni akked wayew, bac ad iɛqeb mecna uqbel, niɣ ad wcen lihtimam i wayew, nitni tafed tamɣart teqqar-ac a weddi qa yemken ktin-aɣ s tiṭṭawin, niɣ qa ggin-aɣ ca n ḥajet. Uci tɣima amenni, manaya wa itbeddir walu. Ar ɣawḍen ɣer ṭṭalaq, niɣ tani lqaḍiya ad tأzzem, tani lɛalaqa-nni ad tأzzem. Niɣ uxa di lmujtamaɛ-nneɣ ruxa, xmi tafed ca n waryaz matalan, itmeɛamal mliḥ d tmɣart-nnes, d rwacun-nnes, ddan mliḥ akked wayew, qqan-as ca n ḥajet tegga-s tmɣart-nnes. Yemken tecca-s ca umeẓẓuɣ n uɣyur, armi d ur itmeɛamal akid-s mliḥ amenni, rebda qqayen mliḥ. Asmi nzi tafed rebda neqqar ixeṣṣ wa ticced bu ssulṭa i yiwdan ad ac-irran di leɛqel-nnec. Qa mamec ma teggid akid-sen di lmujtamaɛat-nneɣ tennuḍ. Temɛamaled mliḥ ag tarwa-nnec, niɣ ag tmɣart-nnec di taddart, ac-inin a weddi qa tṣeḥḥar-as tmɣart-nnes, tecca-s ameẓẓuɣ n uɣyur. Wa teččid ca mliḥ di taddart, tmenɣid d tkarfist, ijjen zzawen s awen cekk niɣ tamɣart, ac-inin, s-tinim a weddi qa ɣa min dax-ggin iwdan, niɣ qa ktin-aɣ s tiṭṭawin, niɣ qa ggin-aɣ ca n ḥajet. Netta mara kan ad tḥeqqeqed mliḥ, ad tafed kulci aqqa-t deg ufus n-wem. Kulci ɣa-wem ɣa kenniw, tzemrem ad thedrem manaya, niɣ ad tɛeǧǧem ɣa kenniw jar-awem wa, mebla ma ad idxel ḥedd nneɣni ɣa berra. Iden aytma d yessma, mara bnadem ittselmi nnuɛ n tmesrayin, uca itwara ixef-nnes rebda d ḍḍaḥiya. Itwara belli iwdan rebda tebɛen-t, niɣ marra tebɛen-t, arzun a t-ɣedren, ɣaliban ad taf wa qqaɣ bu kulci, wa dini walu zi manaya. Iden lfilm-nni ɣa itira-t ɣir g uzeǧif-nnes wa. Mara teffɣed matalan ɣa zi tewwart-nnec, tennid bismillah, ṣafi, Allah yejɛel lbaraka. Cuq abrid-nnec ɣa min tessitimed, ɣa min tarzud. Amma ḥedd nneɣni waxxa ɣa yari ɣa sabiɛ sama, waxxa ɣas ɣa yari tizemma i zi ɣa yesmutti adrar zeg umcan ɣa wenneɣni, wa izemma ac-irqef illa s min d ac ɣa iketteb Ṛebbi lɛalamin. Iwa aqca ddunj. Iden lḥemdulillah aytma d yessma, nec wa d ay-yewtin s tiṭṭawin, wa innama yewt-ay usemmiḍ wa, wa twaɛezzuɣ ad sresqeɣ manaya deg usemmiḍ-nni, ad afeɣ rraḥt-inu, ad beɛdeɣ cwiṭ vidéowat. Ad tafem mermi ma yesteqsay ci n ijjen, melmi tbeddeḍ vidéowat, waqi bac ad tged vidéowat di Rif Max, a s-iniɣ a weddi ɣa min da yeggin iwdan. Tebɛen-ay s tiṭṭawin, maca lil'asaf ur tenjiḥ ca lxuṭṭa. Neɛqeb-d ɛawed ɣa vidéowat ɣa tamara, maɛlic. Kenniw aytma d yessma iɛizzen, tɛizzem beɛda, bac ad teččem marra min iṣebḥen. Kta ɛad mara tesqadam vidéowat deg amu ɣer leḥbab-nwen, ad asen-fwarjun. Ra nitni ad tebda testafden, u mara teggim abonné, mara ur teggim ca abonné, u teggim abonné, tani ma tɛizzem. Amma yinni wa yetpartajin ca, wa yetteggen ca abonné, min d asen ɣa nini? Yinni twaḥasaben xmi ggin rɛib, u yinni ggin rɛib, min d asen ɣa nini? Ad asen nini min yenna yezri-nni aqdim, raḥ siweḍ ssram i win yeggin rɛib, ini-as uca a nmerqa, ac-k-d-yawi ubrid. Aytma d yessma iɛizzen, jjiɣ-ken di lxir, ca n saɛet nneɣni, a ken-iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Iɛawen Ṛebbi.